sakit batuk pilek udah 2 minggu. Dan udah berobat juga. Malahan sakit aku berlanjut dengan demam akibat radang di telinga. Dan aku pun udah ke dokter THT, udah hampir habis obatnya. Demam udah reda, sakit telinga pun udah berkurang. Namun, batuknya aku yang belum reda. Akhirnya, tadi pagi, Selasa 6 Januari tahun 2026, aku berangkat ke dokter Haris di Melaboh. Melanjutkan pemulihan batuk. Jam 6 lewat 20-an menit kami beranjak dari rumah. Bahkan saat itu aku masih belum terjaga. Dalam keadaan masih tertidur, aku diangkat ke mobil. Jam 6.45 menit kami sudah sampai ke Pulau I. Pukul 7 lewat 11 menit kami tiba di praktik dokter Haris, Melaboh. Praktik belum buka, kami pikir kamilah yang pertama sampai. Nyatanya orang yang antre sudah banyak sekali. Padahal jam buka praktik masih 1 jam lagi, yaitu jam 8. Begitu petugas datang dan praktik dibuka, aku bermain dulu di sana. Jam 9.30 aku sudah siap diperiksa. Dan ternyata ada satu obat yang tidak tersedia di praktik. Sebelum pulang, kami singgah di apotik lain untuk cari sisa obat tadi. Menjelang jam 10, kami sudah berangkat pulang. Doakan aku lekas sehat ya. Sampai jumpa.